Plus lama tei twi. Twi sara kunu borok banchi maya, norok bo sai mano. Tini bai 20 din dhore chwng daily DWO 100 thangwi na khe chwng khobor rwio. Chwngno salsa phano, chwngno salsa phano phainai khoj khobor naiya. Twi sara kunu borok banchi, erom bo borok tongo, twi bai krisi khai chanai. Dabung dino o satungo, bwtwi khe borok banchina twi sara norok khaina nainai geredi. Thangnai talsa katwtwi hai amchaio kamio twi kwrwi. Omo hai satung kutungma jora Tiprasa kamio twi kwrwi bwswk jwngjalo tongkhana twi kamini tongkosong lukurok. Waire wai ponchayat habanok DWS bedekni thani thangwibo twi rinani mungsa yapri naharjakliya hapangni phasingtwi. Yagulo birmano kwlai tongmani soya wngwi dopha lahar kasuna nangkha Lembuchorani Sipai kamini lukurok. Tasalni phungo Lembuchorao Agartalani simi Khowai thanglaisuni dopha lahar kasulaiwi nwngjaknai twi kahamni sanmungno tisalaikha kamini lukurok. Koktwma saimanjakha, kamio wngya phano rasani sai phano kwbang Tiprasa nukhungrok tongo. Thangnai sal nwichi romwi kamio twi kwrwi. Aswk tungma jorao kamio twini biyal wngma bai lukurok soiliya, yagulo lahar kasulaina nangkha. Khorang tisalaikha nwngjaknai twi kahamni sep dakti dakti no khlai rijak thung a kamio hwnwi. Rajakhor Agartalani simi jotoi 5 kilometer hai hakchal Lembuchora Tiprasa kami, o Sipai kami. Aguli smart city swnamjago, nwngjaknai twino karwi joto sep sab rijago smart city o. Smart city bai nangla lalai Lembuchorani o Sipai kami o khe nwngjaknai twi kaham se kwrwi. Tiprasa kami wngwi da kami o ba am hai khe birmano kheklai tonijakha hapang bai. Tiprasa kami hwnwi da jai nangliya a Sipai kami no, abono tabuk swngmung lukurokni. Chini oro hwnkha hwnkhe mane supply machine ni bagwi nosto, twi phaiyani bagwi, am bagwi lama kasulaio. Koi din rok kakha nong aro twi haya? Koi 5-6 din rok wng tongkha twi phaiya. Suru twi hayani bagwi simi da? Chini o lama bo nosto, swnamna ha borok swnam kwlangya. Lama bukung chini borok waisa saka borok swnam kwlang, tabo swnam kwlangya ko. Tasu phano chini lama nosto no ko. Cherai khunai thangnang gari gura watwi siton hingwi to thang tongya no. Chwng am bagwi ko lama kasulai. Bo parani norok? Chini ko Sipaini. Sipaini no. Amo bo jaga kwlai tabo lama kasuma khai? Iko chini Sipaini no kwlai. Main road na? Main road kwlai. Hwnkhe nwng to chwrai rok twi phaikha aswk satungo, obo hai khe lama rok tai uborok tabuk norok sabno naising tong, norok tai twi lamani bagwi khe sabno naising tong lama kasuwi. Chini o lama ni chwng ko SDM rok no chwng saklai o, am bagwi tamla ko nainani chini twi ni bagwi nosto sai borok hai khe chwng tongnai ta sa rok. Nini mung khe? Chini ani mung khe Anjali Debbarma. Tini lama kasulaina nangkha. Chwng to okni twi ni bagwi. Twi simi no? Twi khe tai sini lama bo oko wng tongkha, problem wng tongkha. Age rogo nong aro rogo bo bahai rogo choli tong, age rogo twi rok haya da? Choli tongo, je kosto khe choli masa ek mas kai tongkha chini aro twi se sokpaiya. Hingke chwng je twi mai chana moi song moi chwng to twi nang bole. Twi private sida ek mas dori se twi ni bagwi kosto wng sokha, chwng aboni bagwi chwng tini lama bolok ma khaikha. Aboni age rogo norok kuno twi rokni bagwi kuno office rogo thangwi norok jang kulaikha? Chwng jana rio, chwng twi rok kom rok phaiya khe chwng jana rio, chwngno kuno borok riya. Payo, payo hinwi sai tong. Hingke norok sabno naising tong tini no lama bodok khai, bwswk jora tini no lama bodok khaijaknai? Tabuk chwngno twi motor thepbai twi sarugwi rikhai chwng o lama yakarnai. Hingke kai sarukjak logo lama bwswk jora tongnai o lama bodok? Je twi sarukya se, je twi riya se phungo chwng oro lama hopung tongnai. Hopung ko hopung bana chwng tongna gosina tong. Norok bo parani? Chwng iko Sipai parani. Hingke o lama kha biyang route tai biyang thamani lama bo? Joto dige lama route thango, ama Agartala thango, Monpur thango, Simna thango. Hingke norok jephuru sak nokni successful ni asa norok o lama ni yakhai? Chwng o lama no om khai tonnai. Chwng twi nango, chwng aswk kosto khai tongwi manliya, chwng bahut kosto no naikha. Norok ki joto obo Sipai parani borok mang da? Chwng Sipai parani, o para kaisa ni mang. Sipai parani 1 number ward ni. Chwng 1 number ward ni, 1 number ward o twi maya, 2 number ward o twi maya, 3 number ward o chwng twi maya. Chwng twi maya. Plus lama tei twi. Twi sara kunu borok banchi maya, norok bo sai mano. Tini bai 20 din dhore chwng daily DWO 100 thangwi na khe chwng khobor rwio. Chwngno salsa phano, chwngno salsa phano phainai khoj khobor naiya. Twi sara kunu borok banchi, erom bo borok tongo, twi bai krisi khai chanai. Dabung dino o satungo, bwtwi khe borok banchina twi sara norok khaina nainai geredi. Twi. Eromo borok tongo, mai ma chaya twi, twi twi banchi tongnai, twi nwngnani phanje chini subida kwrwi. Koi ekdin age chwng oro bo lama kasukha, aphuru chwngno police ni boro boro officer phai sai kalang thangkha, chwng sapta kaisa ni bising lama thik khe rwnai. Sapta kaisa le dore thak. A din je laikha, police ni khikorok bo nukjakya, bokhorok bo nukjakya, beng kwmai tangwi saisi manliya. Tabuk lama kasukha, phai sokphaisukha police rok. Nijini sago beta kwlaikha khe jotono sai mano, chwng 20 din dhore chini sakni dukho, bwtwi khe kosto khe katikha chwng sai mano. Kompokke, kompokke o Sibaipara area o 1000 1500 poribar wngno, 1000 1500 poribar jodi charjon khe twi man nungya hwnkhe 1000 1500 borok poribar o koijon borok wngkha norokno uansuk naigerani. Tabuk nino twi sara borok bo borok banchi man. Norok office o thangwi twini bagwi saphuru tamrok sai rohorjak? Chwng thango, chwngno time ri rohoro, 12 ghonta, 10 ghonta, 24 ghonta chwng twi rwnai. Bas, lai thang hwnkhe paikha se tamo. Omo bo jaga kwlai? Ha? Omo bo jaga? Sibaipara. Sibaipara. O road khe Khowai? O road hwnkhe Assam Agartala road. Acha, acha, acha. Nini mung khe? Bikram Debbarma. Bo parani? Sibaipara.